Belekeno kha khamjangnai muktu yorjangnai kha dunukjangnai kothoma kasai phekya kini mangpiliwo mafa kwrwi mafa thwija tongjao basara dolai hangkor salema blog bo khobjak purbodul chora kamiwo World International Indigenous People Day o salno kitingui kisa chubachuni yak baroguri kya koktoma thumnai Susila Deborma koktoma wngkha purbodol chora kami amchayo tongnai buta bhanokni kothoma sawi mankha bisa swkang bufa Ramprasad Deborma o haingno yakrwi thangka bisa khonjige sinino thanai phasalo bahaino buma thwi thangjawkha khorok bomna thai kwrwi tongna nok kwrwi jana mai kwrwi tongjao basara bwsai buchubai borni nok tongma chukhru bakhru kwrwni hwnwi mano mafa kwrwi chamung numungni biyano chasara nangja bwkhao simi muduni mari wngja agiwo buma buphabai tongphuru sama nungma tongthumani kothomaro tei kisa kha dujangnai kok wngkha obuta bahanokni bisingo bahanok Nisha Deborma remchistiniyo puri tongjao phiaba mafa kwrwibai lekhapora khlaitanibo jungjalo kalaijak o jungjalo kalaijani koktoma khunjugo phaisokpakya koktoma thumnai Susila Deborma ni thanibo o koktoma no khraman logino thangui chubachuni yak baroguri kya Nisha Deborma no remchiniyo ponene bagui nangmani swilai swikong tei bijabrok pairikya koktoma thumnai Susila Deborma ara thangui koktoma thumnai Susila Deborma malaikya bwsui busubai tei takhuk bukhukbai tei sawi mankha bromni nok nukhuni birman bikhatani kothomano birman bikhatani kothomano sawi kisa khaba helengjaka koktoma thumnai Susila Deborma bai malayui kisa bwkhani dukhuni kokno sai khnarkha tei bromni nok nukhungo bwsuk birman bai kulugjak sawi khnarkha remchuniyo puri tongnai Nisha Deborma chubachu manui tei bwchuibo hano chubachu manui belekeno khasrangjaka tebo sawi mankha bwskango bumani sradoni bagui rang kwrwi idi kwrwi obahe jorao kebo kha gwnang chubachu rwkhankba belekon janai obahaino saka koktoma thumnai Susila Deborma botebo saka sak chuksa sak mangsa khaya jorao bwskangni jorao Nisha Deborma lekhapora khlaitanibo bijab swikong swilai akorok nangui tongkha hingke chubanai hwnwibo kokrwkha belekha hambai sakbai koktoma thumnai rokno ang koktoma thungbrom brongno omahai kwbangma jungjal chaya chukya amhai mungma mokol bwskango klaio ka ang amahai ke nukha khonakha nukha yango phaitani to koktoma thumna thangthani rogo khai ang tini bani nok rutugoya konoi phaikya khanaman to o sakang rogo khanamani koyekdin kha khanamani gebo porinani rok jungjal buma bufa kwrwi bufa bufrusi thuymane January mas 31 tarik January o bufa thuykyangkai bisasi kayaku bini ma thuyka tini bai koidin ningkha Agor mas ni 5 tarik bini ma thuymani 5 tarik thuymani ngangke belekeno ore pore yangjak bin nana sombai tongu naya konoi saiman kha tabo bin nana bo thajingo kok saka angkai bini boirong nang tongmani kwrwi bo notro buini thani aro khata engwa kolom buini aro thangkai not khainaya konai pori tongo nai sajau agono nai ang bukha tongthokliya tongmanliya nugoi ang nijino je yak chuksak borang chubai ri phaika ang khakhayo omhai ke namar bo chaya sugya rok nugui tonghanga kai jotono omhai ke pal khai chubalai khana kai sungtai bo sakango agok manai chini tipra sabo agok manai hane ang khakai hambai tebo kok kasana mo sunggo jotono na jodi no omhai nugui tongha kai chubana nungthung ka ang jeman sak bono tabo siniwi thangka tamsi khambo no Nisha Deborma no ang bono siniwi thangka tabo ang jodi bo bini bipod abo to ang khanaka angka contact number of nangkha bobishoto bono ang chubanai nainai sekang din phaini roga
mana inono nung kono nang khangakai boy khata kolom ni bepar nang khangakai buano sahar tung abon bising ang tebo ya kijasu angbo aiji guri mang khangakai bono tebo phai chuba phaya ani bukha tongkho mosok bai thakya ko ang obono kok kesaru sini sagbaya media rong bising tu kasi hai yang pakai nam ang basagot gimana? angka takab di mana sorry hamil jeng saiman takab naga ang teh hai coba mumbai thagya ko boni dukho ko sunuga ang teh hai kok sangat masung go ani go hai tuimani noka salburing kana noka salburing siko bon nogo oko bo sraddo bo laiya ko tabo boro neramis rok belekan ore puro engjak tai kurui borok jodi no khagnang rok maya ganang lu kurong norok tebo ke chubana musung goi tong ke ang bai bo contract khaimano norok hoito baksa news rong nai khang ke saimana no anu sini nai boro ang bai contract khainani kijak jesa khaibedi norok ang bai contract khaiganga o thai ang sahan nai norok no boro man khangke kijak sup suba khai chawo boro kurei bolte ekdom kurei no kurei sama kai komsingbo bongni halo maino o je jaraino ang thaisingo boyrok refaimani kisa bo noksi kurei abo bon nan babra song tongmani boro buta bahanok tongo ke boro be nan songmai tongo nai ang saiman kha gai coba bainan untung jotono ambai boy manoi nin bokha to tong thokja kano belekeno tongthoka baina tom salamu jongno bala ang to mi sang ba anu chuba mani baga ang onek khushi khau nin busukno bai susila chini media ni tikhe botini phayoi abono chuba phaika bahai nangja kana no ang hamza ka ma pore tong ba joto no no boro khairu gari thake ba hamza kata buma bu kore bu pha bu kore hinkai tabo bong ke bisi koroi nung khai tam ang khai buma ni buma ta busui ha hinka ang busi bole tam kha pai de jana ni ba tabo nor leng tong na ha ang bai tong ta ko ang tei to hata kitam le khane ba bong no bo ni se mo su ya phia bu kang thang me hinkai